You kill my husband, now you will pay for it. I didn't kill him. You lie. Die. Good afternoon. I'm Doctor Selvi. Darling, your student already here. Please come in. Action. I kill you. Ganti aku. Jadi ketawa. Kedua. Orang ketawa, langsung Selfie ketawa, ketawa kan.